Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce riba e djasabra shete di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo sontá, rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awo ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprendementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra shete di yüni. E título ta Ruth i Esther. Nos tin ku bai lesa pa e studio di siman aki Rut unu, un te ku sinku, tambe dos, sinku te ku binti, i Jòb un, seis te ku diesun, Mateo kuater, ocho te ku nuebe, i Ester tres, un te ku dieskuater, i Revelashon diesdos, dieskuater te ku diesshete. Esei ta e tekstonan ku nos tin ku bai studia awe. Ya nos ta haña un bon direkshon na unda e lès di e siman aki ta bai hiba nos. I manera ta kustumber e promé lès di siman nos ta haña un tèkst pa nos bai memorisá. E buki lès ta yam'é Teksto di Memoria. El a wòrdu saká e bia aki for di Ester sinku dos. E ta bisa, Ora rei a mira Ester den patio, el a keda enkantá. Rei a presentá Ester e staf di oro ku e tabata tin den su man. Ester a yega serka i a mishi ku e punta di staf. Esei ta e liña kòrá di e siman aki ku ta kore den Ester sinku dos. E siman aki nos ta sigui eksplorá historianan ku ta prefigurá e eventonan di e último dianan. Usando persona i evento real, Dios ta yuda nos mira kosnan for di su punto di bista i ta yuda nos komprondé kon interpretá e profesia nan ku ta bin despues pa yuda fortalesé nos fe. Nos ta duna atenshon na dos muhé importante ku nan historia a toka kurason di generashonnan di hende, Rut i Ester. Un di nan ta un biuda ku a pèrdè su propiedat i ku a haña speransa despues di a topa ku e amabel Boas, su famia ku a reskat'é. Nan matrimonio a bira un historia di amor faborito pa e kristiannan, pasobra e ta reflehá e amor ku Kristu tin pa nos. E otro ta un mucha muhé hóben ku ta biba den un tera stranhero ku ta haña sa di konspirashonnan pa destruí su pueblo i ta haña su mes den un drama ku ta bai tuma lugá pa salba nan. Naturalmente, den profesia un muhé ta un símbolo poderoso pa e iglesia di Dios i ta tira lus riba kon Dios ta konsiderá su pueblo. Laga nos wak e relato bíbliko di e dos muhénan aki kende nan situashon di bida ta registrá den e Palabra di Dios i buska tur lès ku nos por saka for di nan eksperensia. Amen, amen, rumannan. Esaki ta kòrt maar krachtig, pero el a pone e direkshon, e base na unda nos ta bai e siman aki. Di djasabra shete di yüni, Ruth i Esther. Mi a kaba kumpli ku mi parti i awor e ta toka na bo pa bo kumpli di bo, sali afó i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Semper mi a bisa bo ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali, share. Mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu, e mesun sheitu di tur dia, pasobra kos ta bira kayente e siman aki. E keda di chun i no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.